Lisa Ridwan Channel 65, satu hati dalam berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitakki paimeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalaki adisi-disingeng jappa-jappa, nengka manekki siruntu paimeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jari teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga gunana baca silessureng nakko de'gaga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' tau tu najajiki tale baca-baca silessureng. Jadi untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Aja tatallupai komen sebanyak-banyaknya dan like ki. Tentuna wedding to tabagikan silessureng. Dan untuk para pendatang baru atau yang baru bergabung di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan selamat bergabung dan jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel dan like, dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan untuk para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tentu yang ingin mengirimkan atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening BRI atas nama Lili Susanti Bank BRI di 488101013656537. Jadi mamuare pabbereta silessureng, napalleppi-leppiki dalle'ta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, iya silessurengnge baca-bacana iyanaritu baca-baca pajjappi ulu ati. Tata carana silessureng, tegai mapeddi silessureng ro, tapesse silessureng, tatenre'i datu lima, nappa tataro nappase'ta ketellu. Ku pura tataro silessureng, tabacani silessurengnge. Nakko loki pake majjappi wae wedding tomma silessureng, tabaca datu limata tapake je'je ero wae ku kacae, nappa tabaca silessureng makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Wakkatenni peddimu, juku tuo asemmu ulu atie. Pakedoi alemu, muburai alemu. Pappaja peddimu karena la ilaha illallah. Allahu Akbar, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng baca-bacana ko nakennaki peddi ulu ati, mamuare mabbarakka silessureng, nasaba pole ku tommi tu teppe'ta nengka najajiki tellai baca-baca silessureng. Jadi saya selaku admin silessureng minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, dan saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.